Dammi i fiori, pigli i fiori, pigli i fiori Calma, calma, vado a prendere i fiori Hai capito o no? Ecco qua Ecco le fiori Attenzione Ecco le fiori Mamma mia Ma raccogli la roba per ferro Qua non arriviamo alla fine della villaggia d'Uro Moriamo prima Ecco le fiori Dammi la bottiglia, dammi la bottiglia Su Che? Qualche cosa? Si è acceso il segnale Ma non ti senti bene? Ecco la bottiglia E' stata cinque ore in fresco Ecco la bottiglia Dammi i fiori Piede la bottiglia No, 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 dammi la bottiglia Che è stato? Che? Beh, fa niente là C'è piede la bottiglia Dammi le fiori Aspetta, non un momentino Dammi le fiori La bottiglia Che? Che è successo? Ecco i fiori Ecco la bottiglia Ecco la bottiglia Ecco la bottiglia Adesso dammi i fiori Ecco, benissimo Che dici? Faccio una bella Ma che? Non ti senti bene? Niente Che? Ah beh Senti che dice Faccio una bella figura Vai tranquillo caporale Quella c'è il tifo E' malata? Ma che è malata? E' una che c'ha il tifo C'ha la tifomania Ah, ninfomane Se dice sempre così Sempre così, sì Allora io vado Vai tranquillo Auguri Squa Eh, che state Che c'è Oddio Che ne sono Un animale mi ha toccato Che gliene non Squa, squa Che? Squa, squa Invecilla cretino Mi ha fatto mettere a die paura Allora io vado Auguri caporale Grazie, grazie Madonna, è il turco V'ho preso brutti ladroni sozzi Parola di Giafali Muove meno qui